lisantil hu. Li ajelep ruh sa lisantil hu. Han lish kholomi li qatzol balchiru li gudanain. Abanan shbenkwana kwax kutzbala kwikin. Kwi breheb lishnin qaleb ruh bats li naqataw sali qatzol balchiru li gudanain. Karah ru li ta khalaq sallahun kablal. Kwi rakhtat chi khunelik sa lisantil hu. Nak oka kwexsik balrush banungil khunak li naleb. Manak shnumzinkil khunak li chahkilal. Marerikin la sumatin. Manak hachal kachikreru. Utishkabil. Karah ru ta khalaq salina akhbar kunagat kangelak. Sala ingles. Kwi rakhta suq lisantil hu. Khunlik angelo bal reril bal li ruchichoch. Uchsik bal ruli juam. Manakana wat koskwitsin. Nak eblachts ibanel chakre lisantil hu. Deka isnaw chak ho teram tsakalish tsak. Lishlo al utishkwan kilal li ratin li qagwa Dios. Akshkhabi chak sakhun reb li qatzul bal nak li ratin li qagwa Dios. Musiq am ilshban li qagwa Dios. Mahun chik hunak li hu khotahan. Mahun chik hunak li hu li nashqashtash kwan kilal li santil hu. Abanan shpanak mukot sakal tarik inak yalts iba bilak utshoksho kadan qaban. Akhel rush ju aminkil. Chandak runak toruk shkulan kil saliqam. Manak saliqachol. Qabiak li kishteli qawa salmista sali capítulo 119 relihu salmo. Utsali versículo 11. Shinkula salikwam la yechiom. Utinga timako chaku. Abanan chan runak toruk chishkut besinkil. Manak chishju aminkilai. Salihu Hebreos capítulo 4 versículo 12 nasye. Relik chikyal nak yo li ratin li Dios utkauri hual es chiruchish khunili chich utkapakalsh esnal. Nakulak toxsashyan li amehrik in li musiqeh toxsaat qtiqbal li qabaqel ut li suluts narahla kho chinal kho nimal li nareka ut nashkoshla li choleh. Wishak eretal li santil huyo chishyebal nak haan chan hun li es shkapak al rujan li ratin li qagwa Dios narush banungil sashchuam hunak li poyenam li mahun chik hunak lik angelo ba li naruan chibanung kre mahun lik angelo ba li shkyop desihom li queen tarush ashbal li shkwankilal utlish angel li santil hu sa li shchuam hunak li poyenam shqabiakwi nashyenak li atin chan yo Kwan shtu amchan. Marila takhwi nagat patsok. Cham putrunak tohcho yok. Kwi haish tsibag chak kila mil siap chakanak kwan. Abanan shkabi nakli ratin li qagwa Dios. Kwan chihunelik. Li qagwa Jesus kishye salihu Juan capítulo 6:63. Ebli atin li sheshkwatina kwi haneb musiqeh. Ut haneb tu amchan li qagwa Jesus. Kwila at yogat rek angil nak yochi huk ekru chishunil la ruchichoch la hunkap la kangel chishunil likarukwanga kwe sikli qagwa Dios. Shbanak haan narush halbal ru chishunil chaku naruna kataw latin angil saliratin li qagwa Dios. Li qawa salmista salihu Salmo 119:50 nasye. Haana in li nakohobank li kwam salin railal nakla gwatin nashke inkyuam. Manakanaw, li ratin li qagwa Dios, chanchantana li ustakyal hunts ukulak chiha, nak kaut akal li chakie li yokat chirek ankil. Nim shkwankilal li ratin li qagwa Dios. Mare agwek ahomahwi hunak shnimal ruli tsokak. Mare shban hunak li kakwil angel li yokat shbanunkil, manak shanumsi na balak kutan, sa hunak li angel utokmahi nagatsekank. Ahosh sahil naktakwek Chan li yo la kujik hum sutak naktakwek naktakulak li tsekem salasa. Ho kaan sakali ratin li qagwa Dios naknakulak sa liqachol ut sa liqa. Shbanak haan sakali tsekem li choleh. Ho kanak kwila kwam taats okak te li ratin li qagwa Dios ut kelish tsekem. Shbanak karan tataw li kyu aman. Li ratin li qagwa naruna kosh cholani, naruna kosh nuhobresi, naruna shten aliqam rikineb li atin li nekechal chak rikin li qagwa Dios. Shbanak haan li nataklang chak re chokke re naklao turuk chishtawbal. Naklao nakateli qam chiru li qagwa Dios. Chishkulbali ratin
utnaqapats lixten lisantil musiqej texpanush ninqaleb ruk anjel link ana kannaw jo ninqaleb naruna kak'ojob'la ach'ol rik'in naxk'ela yu'am kuanxkuankilal rea jalb'al rea ak'obrisinkil han liqatsekem sa musiqej ut'ajel ajwi' runaq taqachuami ukokajta witz'aqal rik'in lirilb'al rajlal kutan tikib rik'in ixtzolb'al rajlal kutan utrik'in lixten liqakua Dios utlisantil musiqej tatrup chixchuaminkil li Dios chosobtesinqakue toqsajun chik liqakanjel